Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di @hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Ada orang tapuka parminggota adong buah-buah sada anon dung sidung maka tidak kon haporseon kur ina Kamis dung sidung muse tikting pasatay makur SPH horas madihita saluhuna tapuka ma parminggota martang yang nahoho mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Huriani Tuhata, ari hamonang adoarion disaluhut halak Kristen. Ainung ngamonang Kristus manaluhon hamatean. Dang margogo be sorop ni hamateani maniop akan aporsea di Tuhata Jesusi. Laos ari haeheon ni Jesusi do nang natahalason ganup ari Minggu. Di bagasan gurasan ni hamonangan ni Kristus manaluhon hamateani hupasat hamima selamat pasca madihamu saluhutna. Haheheon ni Kristus yang namate papatarhon ibana do pargugu na sohatudusan. Alani i marlasi roha mahita toktong maka tidakon nunga hehe Kristusi hitape paheheon na dumuse marede mahita sian bukede nomor 633 ayat sadaro ditolu nunga hehe Kristusi. Oh
hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Haleluya. Di Tuhan di bata taido hatuaon dohot hasangapon, dohot hamulyaon, dohot haguguon. Napahihon Tuhan Yesus, ido pahihon hita sugut, ala ni Tuhan Yesus. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan Yesus Tuhan nami, namadok mauliate dohami tuho, ala ditaluan hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi. Ala disodangi hodo tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami ala ni heomi. Dang me mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami ruas mudo hami. Dipaucat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan. Atong pargugoy mahami mamuji dohot manguloy ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan haporseaw na mangulu, paimasahat hami tulabung mo. Amin. Bata di pesta parjolo parningotan ni hari heon ni Tuhan Yesus imana tersurat di Pesalmen 96 ayat 2 rodi tolu. Edehon hamuma Jehovah, puji hamuma goarna, baritahon hamuma hatuaonna ganupari, pajojor hamuma di tonga-tonga ni akaparbegu hamuliaon nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akan nabinahin nai. Atong rak mangidogugo mahita tu debata mangulahon patiknai. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Potima dosata diado pani debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Mangido siyan na sarohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Terima roham Tuhan, saya sama dosa nami. Hupar hatopot hamido ala hurang marurat hatam di rohanami. Dinaro manosak hamaolon dohot parukilon, gabi olo dohami madabu tupad dilian, ala ganggu rohanami dihagogomu mangurupi hami.
Patiun mamata ni haporsiaw nami Tuhan, marnida na sa itotong dohorap dohot kami, isle partikian dohot ingana. Tatap mahami marhite-hite asi ni roham, jalase sama dosa nami sa luhut na, ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata, taringot tu hasesani dosata. Isebe mangaluhon akan napinilit ni debata, debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do naung mate. Alay dada holani, naung mulak manguludo, jala disiamun ni debata do ibana mangodihon kita. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Refleksi Paskah, dang tersirang hamatiani hita sian holong ni tuhata, dingoluon ikon adopata do hamatean, huaso hamagoan do naso tarida, parhuaso na mga sagugu, akan naing masa di julu naso taboto, termasuk pandemi COVID-19, nama korhon torop aguan hosa. Molo dibahin pamarenta usaho asa humatop masyarakat Indonesia taruli divaksin sada usaho doi asa sisi sian ngoluta pandemi COVID-19. Ale Jesus Kristus podo haheheon hamuluan pirang. Haheheon ni Kristus manaluhon hamatean patakason naso adong naboy manirang hita sian holong ni rohan itu hatai. Dihalak na porsea, sorop ni hamatean dosa, na makorhon hamatean, nunga ditaluhan Jesus, marhite haheheon na, nunga talube hamatean, jo hamatean, didia hamonangami, jo hamatean, didia sorop mi, di bagasan panugunuguon di holong na, taulama ulawata, nakpe ragam hamaolon, parukilon na mangkatisoring mga rongom nguluta. Tuhan Yesus Kristus na manaluhon hamatiani, iba na do parmahan na dinggan di nguluta, jupalo jahita di paraloan di haporseaon madala ni ngoluon, iba na do madongani hita. Jupa tado piragam na sorat hita dingoluon, ibana do pasabam rohata. Tukot dot batahina do mga pulihita. Di pardalanan dingoluon, unang marnalo jahita, mangula lomo ni rohan itu hata. Alataboto, dak pasabon itu hatai hita manabur di bagasan ilu-ilu, gabi manggotil siswada. Molo tahalo jahon manabur di bagasan ilu-ilu, totu jalaota do pasu-pasu sian tuhata.
debata turpuk di pesta parjolo haheheon di Tuhan Yesus imana tersurat di Psalmen 100 mamuka siane sada rodi 5. Puji ma Jehovah aleto diku jalanasa rohaku di bagasan mamuji kuarna nabadiai. Ibana domanesa dosam sudena, ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ibana padua pengulus yan hamahuan, ibana matupalhon Tuhan dengan Ibana pamahap roham marhite-hite dengan bahasa, asa mulak posoho songon pidung Raja Wali, ima sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon hidongata saha porsiao disadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama parguguna suhatu dosan na tumapalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di Porbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dong ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahuhundu tu siya mendebata Jehovah amanai parguguna so hatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doh dihasesani dosa doh dihatai namadok mulak mangulu sugot daging ni halak naumate doh dihangoluan na sora suda. Amen.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 17 April 2022. Parmingguon di HKBP Rawamangun, jadwal dohot hatotuon di parmingguon di HKBP Rawamangun, bui mata jaha di harotas tikting di Huriata. Mardomu ala naung di Totopon DKI Jakarta gabe PPKM level 2, mulai bulan April 2022, ruas nanaing marminggu di gereja, nunga boi tolu halak sabangku, dohot tetap menjaga protokol kesehatan. Partangyangan WIB, Rabu 6 April 2022, pukul 19 WIB, patu paun ni Huriata do partangyangan WIB, marhite live yan YouTube, HKBP Rawamangun. Pinangido tuhitas asama dohoti partangyangan di bagas tabe. Parningotan Ari Haheheon Tuhan Yesus Kristus paduahon. Senin 18 April 2022, Ima Pesta Paduahon Ari Haheheon Tuhan Yesus Kristus di Patu Pahuriata do Partangyangan berbahasa Indonesia. Masuk pukul 19 WIB, Sude Punguan Kor Asama Dohoti Kor atau evangelisasi Kor dalam tahun kesehatian. Sude ruas ni Huriata asama dohoti partangyanganing. Parheheon seksi paropuan Huria. Minggu sadarion 17 April 2022, Ima parheheon seksi paropuan di Huria HKBP Rawamangun, Parageda, Pajahatikting, Kolektan, dohot penerima tamu Ima sian ina. Sipul Majahatikting adong do sambutan sian pengurus SPH di Sude Parmingguan. Perayaan Paskah dan Parheheon Sekolah Minggu. Sekolah Minggu naing patupahon perayaan Paskah dohot Parheheon. Aka kegiatan nadi patupa, boy madijaha di harutas tikting manang di web HKBP Rawamangun. Ibadah kesehatian Ina Sola Gracia. Hari Jumat sampai hari Minggu tanggal 22 sampai tanggal 24 April 2022, Punguan Ina Sola Gracia, Patupaon ibadah kesehatian maringanan di kawasan Puncak Bogor. Sude anggota Punguan Ina Sola Gracia asama dohoti kegiatan ini. Pembagian bingkisan Idul Fitri, hobar tu program dohot anggaran HKBP Rawamangun, Seksi Kemasyarakatan tahun 2022, patupaun ma pembagian bingkisan Idul Fitri tu warga sekitar gereja. Hari Sabtu tanggal 20 April 2022, pukul 10.30 WIB. Maringanan di ruang Timoteus. Penyerahan niuluhon ni Pendeta Resort, rap dohot Seksi Kemasyarakatan. Ruas Nataba, Minggu sadarion, tajalo dogabe ruas Nataba, ima keluarga Lohananta Pasaribu, dohot inaing Jessica Rowli Boru Siburian, rap dohot sahalak ianak kondasida, Rosian HKBP Resort Martoba Pematang Siantar. Alamat Apartemen Basura City, Unit A16 CV, Jalan Basuki Rahmat nomor 1 Cipinang Besar, Jakarta Selatan, Jakarta Timur, Duren Sawit, Jongjong Mahamuna. Udul Mahamu. Tikting naing marbagas. Tikting paduahon, naing majalo pasu-pasu parbagason ma, Andreas Januar Hanaikan Nenggolan, ruas ni HKBP Tangerang Kota, anak niamata Batara Nainggolan, tubuh ni inata Erlina Boru Tambunan. Dohot Orwana, Cynthia Claudia Boru Pardosi. Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Rawamangun 4, Boru Niamata Karidun Pardosi Nahinan, tubuh ni inata Berliana Boru Simajuntak. Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 30 April 2022 di Gereja HKBP Resort Tangerang Kota. Tuhat tamana mamasu-masu na sidang gabe parsari peon nadenggan di
Narenggan di tonga-tongata tarlumobi ma di joloni tuhata. Namoding, na di hari Rabu tanggal 10 April 2022, nunga jumolo moding sahalak ina, Nursanti Saolina Boru Napitupulu, umur 55 tahun. Tinading nyamata Saud Cimajuntak Nahinan, alamat Jalan Multikarya 1 nomor 22, RT 07 RW 09, Hutan Kayu Jakarta Timur, Wik Hutan Kayu Kayomani. Tu Udean hari Jumat tanggal 15 April 2022 di TPU Pondok Kelapa. Tuhat tama mangalihon gogo dohot pangapulion di keluarga Namarsi Taono. Pelean dohot akau udut ni boa-boa, tajahama di harotas tikting naung pinara deni huriata. Di pasu-pasu debatama akka barita masa dohot ulaun akka sipatu pota, bahen sangap di goarna. Songoni matikting di huriata minggu saudarion. Mau lihat ya. Or.
Shalom. Horas madihita saluhudna. Segala puji dan syukur kita naikkan ke hadapan Allah Bapa di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Kasih setianya senantiasa dicurahkan kepada kita melalui penyertaan, perlindungan, dan berkat Tuhan yang melimpah di dalam perjalanan hidup kita, terlebih melewati masa-masa sulit pada pandemi COVID-19 ini. Oleh karena kasih dan kemurahan Tuhan, perlahan pandemi berlalu, sehingga hari ini kita dapat beribadah bersama dalam keadaan sehat dan sejahtera, dan tentunya juga dengan sukacita. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Amang Pendeta Banner Siburian MTH, yang kami hormati seluruh amang dan inang pendeta HKBP Rawamangun, yang kami hormati seluruh ketua Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Diakonia beserta seksi-seksinya, dan yang kami hormati seluruh amang dan inang Parhalado HKBP Rawamangun, serta yang kami cintai seluruh anak-anak sekolah minggu, remaja, naposo, ama dan ina, serta saudara-saudari kami, jemaat HKBP Rawamangun yang hadir mengikuti ibadah pada Minggu Paskah ini, baik melalui offline di gereja maupun melalui live streaming. Selamat Paskah bagi kita semua. Perayaan Paskah merupakan perayaan kebangkitan Tuhan Yesus yang menjadi janji keselamatan bagi setiap orang percaya. Kebangkitan Tuhan Yesus ini menunjukkan kemenangannya atas kuasa maut atau kematian. Hal ini menjadi jaminan bagi setiap orang percaya akan kebangkitan kita kelak. Penebusan dan keselamatan melalui kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus menjadi kekuatan dan pengharapan bagi kehidupan kita. Dalam perayaan Paskah ini, gereja kita HKBP juga menetapkan sebagai hari Parheheon Perempuan Huria atau kebangunan rohani seksi perempuan. Hal ini merupakan suatu penghargaan bagi kaum perempuan HKBP, khususnya HKBP Rawamangun, untuk dapat lebih giat lagi dalam melayani Tuhan, bersekutu, bernyanyi, dan menyembah Tuhan di dalam kesatuan hati. Adapun tema perayaan Parheheon Perempuan tahun 2022 hari ini diambil dari Rom 8 ayat 38 sampai 39. Tidak ada yang dapat memisahkan kita dari kasih Allah. Dengan subtema sehati dalam bersekutu, bersaksi dan melayani untuk menghasilkan buah. Dan dalam rangkaian perayaan Paskah dan Parheheon Perempuan Huria ini, perempuan HKBP Rawamangun mengadakan beberapa kegiatan, yaitu yang pertama, kunjungan kasih kepada 18 anggota Punguan Ina yang kurang beruntung, baik oleh keadaan ekonomi maupun kesehatannya. Kegiatan tersebut telah dilaksanakan pada hari Kamis, tanggal 7 April 2022 dengan memberikan tanda kasih. Yang kedua, kunjungan ibadah ke gereja tetangga. Gereja marginal, yaitu Gereja HKBP Marturia Pulau Gebang. Kunjungan tersebut telah dilaksanakan pada hari Minggu 10 April 2022 yang dipimpin oleh Amang Pendeta Resort Rawamangun, Pendeta Banner Siburian MTH. Kami sangat bersukacita dapat bertemu dengan saudara-saudara terkasih di gereja tersebut dan Punguan Perempuan memberikan ungkapan tali kasih. Yang ketiga, Punguan Ina turut melayani pada ibadah Paskah yang ditetapkan juga sebagai hari Parheheon Ina hari ini Minggu tanggal 17 April 2022 di ibadah pukul 6 WIB, pukul 10, pukul 13, pukul 16.30 dan pukul 19 WIB. Dengan bertugas sebagai penerima jemaat, kolektan, mempersembahkan kur, serta memberikan kata sambutan dalam rangka Parheheon Perempuan Huria.
Saat ini di HKBP Rawamangun di bawah Dewan Koinonia, Seksi Perempuan Huria disingkat SPH, membawahi 4 Punguan Ina, yaitu Punguan Ina Parari Kamis, Punguan Ina Naomi, Punguan Ina Sola Gracia, dan Punguan Ina Gloria. Selama pandemik SPH dan keempat Punguan Ina tetap melayani walau dalam porsi yang kecil. Kini setelah keadaan mulai membaik, telah diadakan kembali pertemuan dan ibadah tatap muka di gereja. Kedepannya kami sangat mengharapkan lebih banyak lagi kaum ibu anggota jemaat kita yang mau mendaftarkan diri, bergabung dan turut aktif dalam kegiatan kaum ibu di salah satu Punguan Ina yang ada. Pada kesempatan ini kami juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Namang Pendeta Baner Siburian, Pendeta Pendamping Perempuan, Pendeta Benhard Pangaribuan, dan seluruh pendeta yang bertugas di HKBP Rawamangun. Juga kepada Dewan Koinonia, tim musik dan tim multimedia, serta ibu-ibu SPH, Punguan, dan seluruh pengurus dan anggota Punguan Ina yang telah memberikan perhatian dan partisipasi sehingga seluruh program dan perayaan Parhehon Ina dapat terlaksana dengan baik. Akhir kata, kami mengucapkan selamat Paskah, Tuhan Yesus sungguh telah bangkit. Terimalah salam dari kami seluruh panitia, pengurus SPH, pengurus Punguan, dan Panitia Parhehon Perempuan Huria HKBP Rawamangun 2022. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Dameni debatana sumurung sian saduhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot roha munabi. Mari hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamunak kadamang dohot dainang hahanggi pinaribot di bagasan goran itu hatta Tuhan Yesus. Tunguni manang sudi ruas ni hurian atongon marminggu di tongan di bagas nabi. Jala sumurung mahamusautik akkaina nami na tongon perheheon ina di bagas tikyon. Salut nahami pangula di hurian itu hatta dan nasalas neroha pasahat tabi ma
tuhita saluhutna. Selamat Paskah madihita. Marsaur mahita doh tuhata marhite hatana sian Lukas 24 ayat sada rodi 12 songonoma didok disi. Alai diari perzulu dung ari sabat Roma nasida matsai sugut tutanomani mata nahucus na pinature nasida. Alai nunga digulang batui siat tanomani didapot nasida. Jadi dung bongot dang zupang nasida bakken Tuhan Yesus. Jadi dinajut rohana sida marnidasa gabe zongjong ma dilabung nasia dua halak parabit na marlinang-linang. Alai mabiar marohana sida jalauduk nasida manaili gabe ninna hala odeng matu nasida. Puasa dulua muna na mangulu dinganan ni akan amate dang di soni bana nunga di pahehe bana ingot hamuma nahina tahon na itu hamu uzu di Galilei dope ibana ay di dokdo ikon pasahaton anak ni zolmai tu tangan ni halak perdusa zala parsilak konoton zala mulak mangulu maibana di hari patuluhon. Jadi diingot nasida ma hatanai. Gabe mulak manasida siat tanomani di baritahom ma sasudenai. Tu nasa pulu sadai dohot tu dongan nasa luhutna. Si Maria Magdalena mai dukoni si Johanna dohot si Maria ni si Jakobus. Nang akana asing nama dongai nasida babua hotsa waka apostel. Hira turi-turi do akahatai di rohana sida zala dang diha persyai. Nalai hehema si Petrus merluzung tutanomani di pauduk madirina pulik madi ida peak akka saput nai dungi muli maibana huhut longang dorohana marningot namasa disi lima sana Huriani tu hatta marlas ni roha bulud dohita di bagasan Tikion ala topet mamuka dung bulan April boy sumisi pangotak ni COVID dala sakan di nama mestahon panaonon ni tuhata Tuhan Yesus marhite pasyon sahat tunat tuari sadari Jumat marningot hamamatan itu hatta Tuhan Yesus dohot ulaun nabadia sahat tunatuari sada perayaan di tonga-tonga di Jumat Agung dohot Minggu Paskah inganan sasitonga paya sodiri paya soroha paya conateate na disimbolkan merhite-hite na paya con kuburan deba di inganan na asing asayas dawa kana rotak alai sisi doho ragam niya kapangatusion naloho dope bigu di tanomani dungi sahak mahita tu uno ni pesta Paskah sadarion haheheon ni tuhata Tuhan di hati dakon huriaido Pabua haheho ni Tuhan Yesus idong. Anggoa pala uno ni sadok hapersiaw ni halak Kristen di sadok pertibion.
Ubah didokon Apostol Paulus out sura sohehe Kristus sian namate rumarma zamita nami. Rumarma haborsion nami. Danga dong benatau si pangasahonoton molo sohehe Kristus sian namate. Kita pena merpungu sonari di bagas zoron itu hataon. Ala namonang go Tuhatta Jesus manaluhon sorop ni hamateani. Ubahen saluhuna ganup ari Minggu diwari hari Minggos ari haheheon ni Tuhatta Tuhan Jesus. Ida ubahen las ni rohana bulud do haheheon ni Tuhatta. Ayaw sura dang hehe bana siya tanomani. Dang adong gunana hita majaha Bibilon. Ala dang mangului bena. Dang adong gunana mertangyak kita. Ala dang bigyon na tatangyak ko nih mulumati di bena. Dang adong gunana akka perhelado marzamita. Ala na jamita honnai jamita namate do. Ia molo sohehe Tuhatta Tuhan Yesus. Kurian itu hatta menang napiga ka na arga mutiha si hutotta si putih hatta siya turpuk taon. Taida majolo parzulu akka boru-boru naborhat tu tanomane. Jala luhu nasida mabuan akka nahucus. Rempah-rempah nahucus. Atik pede mulana hobartu ada ni Yahudi. Laho patuduhon holang ni rohana marhite-hite akan nahutusi. Memang dia ada hajahudion ni halak Yahudi tungapala subang bolodo molo akka ina akka paropuan saya merdalalan menuguk nyari. Danga pala longar rohata sa sitong si au sura dungo hita jam 2 manugut, 1 jam 4 manugut, dunia dong maboru-boru merdadalan, ngai ko pasti pikirata naroa taringotusi. May mana, ningonom marupane. Macay roado akka ina akka perempuan merdadalan di manugut nyari. Apalagi mau berhak nasida manopot hinabor ni naswamat tanah, ini perselingkuhan yang amat berat. Lubis yani akamara do sitagabun ni akazolma molo merdadalan di manugut nyari. Akapanako akka perzahat, akka pamunu, dohlan akka nas. Alay buasa bui non akka inatana tulu borhat. Naso parduri do halahok kulaing tuhatani zolma molo borhat nasida di manugu niari. Naso adong do rabier ni rohana hona lele, hona rampok, hona bunu nasida hape natwari nasadaido pe gok akka soldado ni halak rom mangitip manang naise pa jonok-jonok tu si ikon tarikon kebunuan. Ima pakorhon ni holong maradopod Jesus molo tutu memang holong ni rohai polin sikop tak peduli bana ahape hatani zolma tu ibana. Manang na ahape dicap halak tu ibana anggolan ni patuduhon holeng rohana do tutu hatta Tuhan Yesus dangarong disangko ibane. Jalan molo murni do holong ni rohane paropuani maka holongi Tuhan Yesus tung nasora mabiar ibana manang nai sepena lahu mangalili dohok mangururu ibana manang lahu manakup ibana manang rodi lahu marampok nadong di ibana.
Ima holong ni rohai. Jadi torusi holong ni rohani paropuan tu Yesus do ahape hatani halak narwatu ibana. Disalpui ditorusi holong ni rohani paropuan ido tu Yesus biar ni rohana melutung adong pe marsakap nasodenggan tu nasid. Ternyata holong ni rohai do perzulu mangabolokon nasa akapadohan nasusuman. Doh mangabolokon nasa rohabier sian akan naprosea di Tuhan. Isong nahubayak kumarupani paropuan ni HKBP Rawamangun na perheheonot congonon mulu ala ni holong ni rohana pita hoy dok ko jolma ang gumabayan na rin gado tuhuria takusang kohoin na rupani. Bila peting muli dok ko na mata na ipe ay nga hira para halado ho vida ho holan negeri jay ma ho ginagin na rupani tak perduliaw anggo ala ni holong ni rohak kudo tu Tuhata Tuhan Yesus. Akhirnya bibel froh ho inangin na rupani dunga molo sosial rohana gabe matak memana gabe mudur memana laho bakubas. Kalai sotung gabe laon nok tong jam 2 hau mardalan-dalan molo sorong kota kas holong roh harupani tuhuri ada tutu hatai pasti dorong ulaun akka pangatusion na sala taringot. Sadanari na masyarakat sodang adong majuju yakay na tau berhatu hinabur itu hata Tuhan Yesus. Lapatan na nasida do berkreasi, nasida do berinisiatif berhak sendiri manopot kuburan ni Tuhan Yesus. Yang adong diberitahu di Bibel tahun dari juju ya matani si Maria. Manang nasi Johanna, manang nasi Maria ida si Yakubus tangarong. Geria kasisiani sasi tonga lupa dong. Alai dang marsigatung nasi datu sesiani. Lau patuduhon inisiatif na holong rohana nariko berhak nasi da perzulu. Marningot hatan itu hatta Tuhan Yesus. Adik pe perzulu-zulu nai di bagasan bingkai hajahudiot depe nasida borhat. Dan apalah sakad depe alam ningot hatani Tuhan Yesus tu nasida. Di ini las rohata hurian itu hatta sedarion mololas tapahobar tu parhehion yakaina paropuan sumurung manang holong rohamu songon holong rohani inatta situdu halahon. Do maka biar mengulahon nak kadang di tongani hurian yang di keluarga. Tapi jadilah juga menjadi perempuan-perempuan yang memiliki inisiatif untuk berbuat baik di tengah gereja. Hal-hal na mek do misalnya bunga na di altaron, hamuak kamang do tamuinang, ala saya bereng ko akka nyamuk selilingod di si bersarang akka bunga harwarinon bunga plastiki dungi uak mi orbuk go. Jadi tagan hupangido tu SPH hamu mengatur bunga ni gereja ganu minggu manang nasya nuek manang nasya pribadi asa khusus. Ay memang dang idok kemebuan plastik alay na angur do. Jadi salah satu san na anguri bungal tari. Ini sudah mapernidan, sudah pernianggoan, tabu nang pakilalan. Di bani molo misalnya sudah hamun nomor sedu sawek mabay bunga di gereja tonak kanauli di gereja do diduru macai denggan. Manang deba mabayan wallpaper misalnya di Lukas, di Timotius, di kantor lantai 1, 2, 3 macam dengan partisipasi tai tuzulu naing patuzulu ta asalam uli dengan sudap roha sudap nang pakilalata.
Hurian itu hata di jolan debatado nang akka paropuani di biar ni rohana. Isema lahu mangguling batu. Ida jahat terpuktai naking nunga ukap tanomani. Dang disibe bakkeni Tuhan Yesus. Gabe tarhalomong manasida. Boharo parhusor ni batu na balaga na duduhi. Adong dua nekosi jamatonot talapatan niyon perzulu sa sitonga disudi aka kesulitan natalami dia kena suko pikirata di bagasan hapor seota do hita maka tidak kodijuluani debataro hita manggulang akan aborat akan sukot di pikiratai. Asal mau nang gabe hirana mabuat tugijang rohai. Salah data na mate COVID ruas ni huriata khusus COVID di Rawamangunon 10 sia halak. Wamadok datung na sumurung ra berjuta sian sisia 10 sia halahon ubayan na mangulu hita arudi sonari. Jaladang na romoara pikiran nyon, humurang pabenan nyon, ubayan na perzulon, na sida berhat ditip soi ni kofiti. Alaya dong sakak mi debata na sohabuga sa si jalan data. Lomo ni rohana na ikositolot tunota ni sadok panggulmiton ni muluta. Dina tarhalomongina sida say sona mago do roha do pikiran na. Ibaido dipakulingi si seani, dipakulingi suru-suruani na sida paingoton. Jadi ternyata cara di debata merhiti na posona mengurupi zolma na tarhalomong nagabe mau to roha do pikiran na ima dipaingot marningot hatani debata. Karena isi sipatan na sesongon na mago rohana, mago pikiran na mau to dihilala, na murad merhite-hite hataon terapina, ingot hatani Tuhan Yesus. Merhite-hite hatana, gabe baru, gabe hitsat sian todi pangalahon na tarhalomong. Alay sada pesan suku-sukun ni suru-suruan ni nata habar saya suru-suruan, namar baju namar linang-linangi. Puasa luluam muna na mangulu di tonga-tonga ni naung mate. Memang zuk-zuk do hita tarelela naing pengulu-nguluhon naung mate. Talla melobor hati ta ziarah tu kuburan ba ngamate alih sitok ta pengulu-ngulu mana. Kau peharo mengalami otik kisikola teologi na naledak kaya hula hobbe. Ima di kuburan ni Cina pematang siantar merodang koro kiriman senatu tua hidup pe. Mertebu-tebu di batong di kuburan ni Cina on. Tahu mangam me dua hari nak pesoro de piaka kiriman. Ale bagasar roha namanya toto anu nakka dongata nama ngalehon pelian nau. Alana si bolisi pe tonggo bui di pature-ture suarana songon sosok nani rindukan ni akan diluon. Dia memiliki kiat untuk menyesatkan orang dengan kemampuannya yang menyesatkan itu. Alayau sendiri melau pahusar-husar puasa itu kon unang lului hamu akana mangulu di tonga-tongannya kenang mate secara sederhana secara nama sarga wetong tuk solo morohani Tuhan Yesus be dilului zolma ibana didapat to zolma ibana songon Kristus namate alai di halo mohon ibana di jupangi zolma ibana di jupangi akka na persea ibana songon Kristus na mangulu. Unang be songon Kristus na umate.
Hamuna kadamang dohod dainang lububiak kena namin na tongo perhehod di baga sa tikyon, pamakulingiyon ni debata marhite-hite suru-suruan nai. Dung manadda na sida marningot hata ni Tuhan Yesus, gabe mangukap rohana pikiran na dohod todina marhamu baon. Sian mulana mabiar na sida, gabe mulak barani mamaritahon namasay. Siad dimulana kecewa na sida, tarhalomong na sida, hohom na sida, alay mula gabe maran las ni roha. Siad dimulana akka boru-boru na dianggap kelas 3, kelas 2, kelas bawahan. Hahehe ni Tuhan Yesus paut satoni makusori. Gabe aka yang aku itu hata nados mitra yang sepadan yang sejajar laki-laki dohot perempuan. Jadi Paskah juga sebetulnya turut mengupgrade harkat dan martabat perempuan supaya jangan lagi ada orang memperlakukan mereka sebagai kelas 2. Hita kama bertobat mahita. Molo sipata dope sadar atau tidak sadar memperlakukan istri atau boruna hirana sosetara di tonga-tonga ni bagasna. Molo di halak Yahudi akainang memang dang laku boru-boru gawe sitidani. Tidak pantas perempuan menjadi saksi yang benar karena dianggap perempuan itu banyak bohongnya. Maka dalam pengadilan orang Yahudi tidak boleh perempuan menjadi saksi di pengadilan. Karena tidak layak. Karena dianggap terlalu banyak. Aka perbeda mucung di hitawata rupanya. Bamuladong depe soni sakau ba ipi tong ma bertu betomba. Alayang go Paskah sedarion nunga dihusur di paucok debata perempuan itu harus menunjukkan jati dirinya setara dengan laki-laki, mitra yang sepadan, mitra yang sejajar dan menjadi saksi. Bukan sembarang saksi, tapi saksi yang besar, saksi pertama akan kebangkitan Tuhan Yesus. Pas kaon majauhi tasaluhut na lumubiak kaina, ikon gabe parbarita si sukunon. Naso mangalap manaruhon hata di hata batak tai, dialap sianan itaruhot tuson. Dialap sianon itaruhot tusan. Nyatu pa kabawa petong gudang soni, rupani, ada yang binoto saya jumuk idot waka perempuan unang say patu bek mulu hata batak patu bek godok kate. Alay mulu siya naka uli niya kay na taon angwaw yakid do bertaba-taba mano nakakasaksiyan na mangulu dito nga tonga ni Huriat HKBP Rao Manguno. Apalagi barusan kita periodisasi seksi-seksi. Berilah kesaksian yang hidup. Bahwa periodisasi pun meskipun itu kecil, tapi ini tidak akan pernah menjadi batu sandungan bagi orang lain. Semua periodisasi berjalan dengan sukacita, dengan senang, dengan demokratis. Sudah marlas ni roha. Dangadong naso makalas soni di bagasan nguduna si Gadupare. Hamunak kadamang dohot dainang mulak majohita mo setu nahutus na binuan niya ka perempuan ni tu hinabor ni Tuhan Yesus. Hira-hira sungguh dia mahita nueng di zaman nawon laho pataridahon makna kini dari rempah-rempah
uap na hucus na binuan niya ka paropuanon. Dahil lasro hakuna dari minggui ala au sadiri manguluhon na kenata 70 gebang. Dalam hupikir raw mangun ngekon gumurang mangalehor rohana tuak huria-huria na makarikoton. Songo belega ni huria ton asa unang hola belega tu dirita hita. Erwaro mulo hola belega tu diri sadiri. Alaikum belega tu luar madiba. Apalagi udah 45 tahun na salpu. Adong 2 tiki merhiti-hiti BKS Marturia, doh di peraiso namang Richard Wingot, doh taka kawan-kawan, mengukap rumah 2 do tiki warna, rumah 20 gebang. Hulala utang ni Rawamangun do ikon paulihoni. Wasa uleng lau halahi tu duren sawit, bingipid demu setu pondok kopi, totung na hurang gotong pabenan ni huriat tu nasida. Niantang apala murni huria pabrohaton lalai sedikta doh BKS ta bersama-sama mengukap. Tarsongoni manian rempah-rempah nai baru, uap na hutus nai baru, si buah nota tutong-atongan ni pertibion. Dan rempah-rempah uap na hutus songon na binuan ni paropuan no betu kuburan. Alai rempah-rempah na hutus tuhuria na mehmet, tuhuria na somardiha-diha, akayanakon na rikop beasiswana, akayanakon na yatim piatu, dohlan akanas. Uap na hutus maban beasiswa, uap na hutus maban altaron, uap na hutus maban bangunan na dumenggan, akaima uap na hutus rempah-rempah masa kini yang harus kita perbuat. Di tonga-tonga ni keluarga uap na hutus denggar rumah tangga tasaluhuna. Unang terbarita alani rowana. Alai ko terbarita alani labok ngadoh denggan nadoh damina. Nang songon na di hutan nami terbarita sada ama ala gugu minum tuak. Songon na mata sedu dong atong bang 2 jareken boy di inumin na rupanya. Jadi tulu kecamata pengai tadda mana. Alai ditadda ala na holam tenggen. Terus hol na tenggen ulun. Dia tidak pernah dikenal orang seorang bapak yang baik. Dia hanya dikenal orang karena terus karakternya membawa kerusuhan di tengah sekali. Bapak ibu anak-anak muda yang berumah tangga, rempah-rempahmu sekarang masa kini, rawat keluargamu. Unakolan na panirang-nirangon, laut pengadilan. Dungi marbada mahita di gereja, dang diaku gerejaon, udang-udangi pamareta ni nanadi baru pani. Padahal dia sendiri yang berjanji di sini waktu bertupul tidak akan pernah cerai kecuali oleh karena kematian. Kenapa sesudah pikiranmu ada yang tidak baik, kau bela dirimu dengan cerai di pengadilan? Gereja tidak pernah melegitimasi perceraian. Tugas gereja adalah mempersatukan. Sataunon ala nunga mula kaum setuson, ngadong ora 12 hutemuhon keluarga namar tokar dohot tami, ala ikon sahonot to perceraian di pengadilan. Saya bilang tidak boleh. Jalakan atoras pemlodohok dohamu melegitimasi persirangan yang anak komunai, dohok dohamu na manupahi mahilolong anak kotai manang naboru pe manang na hela manang anak manang parumain. Sudah mahita menopangon.
asa gebe uap na hucus nang akar rumah tanggana, rempah-rempah baru di julu ni debata merhite-hite rumah tanggata. Uap na hucus di tonga-tonga ni keluarga doa kekerasan. Siya nakabawa amata tu inata, siya inata tu amata. Apalagi mulai dok memutilasi narupani atau sona hubayak ko debiharon orang iban orang sanggup memutilasi suamina, istrina, anak konna tu na tua-tuana. Atau membawa mamakna yang sudah tua renta masih berperkara di pengadilan. Bahasa yudang marong bah harus nirawang soni tujuluanon. Mulai gebe kekerasan ini terbarita rawamangunon do ruas narupane tangguap na hucus be. Behado hita songon huria rawamangun misalla mabuar rempah-rempah na hucus odingo luta sanari. Baik gua amat do rupane kon huria nago dame mahita. Nasong be pertokar-tokaran. Nasodong be perbeda-bedaon. Nasodong be grup-grup WA nabui memecah. Kita sama kita. Buanglah itu semua. Apalagi di peskapas kaon hodol hot sahalinari. Nyan yang gosap bunana nunga hupangido. Jangan ada seorang pendeta pun ikut-ikutan di grup. Jangan seorang juga penatua ikut-ikutan di grup. Dengan kelompok doa itu dibikin segelnya, berhentilah membuat itu tidak baik. Jadi uap na khusus yang hita sa gereja meredami mahita. Nyan ngatung las beroha sa taon nonak kamanginang, saya berita kenauli berita na masa di tongani huriat taon. Apalagi mula lam sudi hita martangiang manupahi hehe siya nakana kurang dengkani lam martaba-taba makawap na hucus nabui bainota tutonga-tonga ni humbaliang Rudi Saldok Portibion. Tuhata mama masu-masu hita akan namarsahit di pemalum tuhata akan adong na cocon di bagasar rohata marihite-hite batu na dohi dihusor tuhat tamay. Alay mula mahita marlas neroha marudupulup songo nakaparopuanon mamaritahon tu sudi akasisean rodi akana humaliang tuhat tama mamasu-masu martang yang maita. Puji-pujian mauliate mahuso baho kami tu zulum ali di bata Jahuba. Naung mangalehon sumiahon anakmu nasasadai. Kristus Yesus kumokop kami. Nungahu hilalahami jalahu pehitu hitami. Panaonommu dihami ali Tuhan marhiti-hiti hamamatem. Jalanungahu hasagato kami. Perpadanan nabadia mangaton roti sikak di dagingmu manginum anggur sikak ni mudarmu asagabe sada hamidohoto jalahodohotami gabe maringan ho di baga sengulunami daging dohok mudarmi sumodang saluhut gulmit ni parngulon nami. Zala pahob barhotusi saluhut nakaparange pakatayon pabahenan rudi haporsion nami. Alai ikotonggo ganupari ganuptiki hami mempersilakon akadusa hazahato na Solomo ni roham dingulu nami. Molodung huzalo hami roti dohok mudarmu sikak ni dagingmu dohok mudarmi marhiti anggur ganu pari ganup tiki ikon
dohot tami saya mempersilakon akapadohan naso mamasu-masu, akapadohan na mangaliay, rodi akapabahenan na manugay, isadok panggulmiton ni ngulo namin. Jala natwari nang pedangapala di pahobar huriam hakabipi guarna Sabtu sunyi alai ima sadatik di hami lahu manakasi diri nami tod dinami ate-ate nami payatson diri nami payatso pangalahon nami payatso roh ado pikiran naso lo maniroham asa gabay baru saluhut nanian pangalaho rudi akapabayanan nami ng haporsyon nami. Di tradisi ni huriam lumobi di bonapasugi doh di banadia kapangaratuan las zuk doh pakai hami ari Sabtui kolak-kolang ni perningotan hama matem tuari haheheoni dalan laho mangarihiti payatson naka hinabor kuburan ni akan ni haholongan ni rohanami. Alay narumikot ikon payatson diri nami do asa sa hobar tulomon ni roham. Jala dara na pangulo na mate behami di hinabori mamakuling niya akan ang mate maninggal ho kasyanganon. Molo ho parhatopot tami do naung mulak tutano akan ang zumului. Tukso si pakuli nga be aka tano aka naung mate. Tukso si lehono be tu si maningaha si panganon. Adang-adong be tangan ni lahu mabuat. Adang-adong marpamanga be lahu mangaton. Dang marpadaya be lahu makilala ay nunga mate ibana dalan di bagasan pakkokopomu sa luhut na akanang nasi. Di bahani simbolis marhite-hitei laos paturyon nami manang akka hinabor asayas hobar tu kalingkungan unang gaybe merusak tu lingkungan alam dohot keindahan ni masyarakat dohot lanak kanas. Alay na umarga siya niya li Tuhan marulupulop marlas ni rohas itu Tuhami saunari di pesta parningotan di haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alay lumubi makanguluhon pakkokopod dot haheheon mi asa saluhut na hami dohot hehe siyan nasa dosa hazahaton na Solomon ni roham. Alay tong hehe manguduti akaulaw nadinggan di sadok panggulmiton ni ngulo nami. Tunga pala hahehew mido ali Jesus unok ni nasa haporsyon nami ay moloso heheho siya tanomani rumar matutu akazamita ni pardamita rumar matangyang ni akapartangyang rumarma akka pajahon di bibili. Alay ala hehe jalamonang doho. Ikon gabe dumoras malakkanami makanguluhon majaha barita nauli hatam bibili di tonga-tonga ni sadok bagas di ruas ni huriam. Hitsat patupahon naka pertanyaan di tengah-tengah ni keluarga. Jala hitsat tumangiho barita nauliak kajamita. Siaragam barita jamita nabui bigyan nami di tengah-tengah ni kami. Ali Tuhan tupahi masaluhut na hami ruas ni huriam. Asaluhut na hami parsidohot. Monang di bagasan haheheomi. Songon akaparopuan ng borhat tutanomani. Nangpe dimulanay sakap nasida patupahon ada ni hajahudion.
alai di patuduhon na sida do akaparopuani na memiliki spontanitas, inisiatif, borhat patuduhon holong ni rohana. Alai leho matodim to di perbedia mangarahon asa sudi aka spontanitas na hupata pahami peak di hapeahanna na duminggan khobar tulomo ni rohana. Tupa godang duali Tuhan nakahamawalon na huwarup hami ganup marsada-sada marsa sekeluarga dia kaulaon dia kangulun dia kayanakon duri-duri na merbezu dia kaparkarejuan pengangguran aka rokap dohlan nasing. Saya juluani mahami salu nali Yesus Kristus nang hehei manggulang batu na dok nabuhi soson dia dopan nami. Asabuhi hami pazupan yan di bagasa dami doh las neroha doh Kristus si. Marhite-hite nama jaha makanguluhon berita nauli zamita rudia kaperpunguan nama naringoti guarmu di tonga-tonga ni ngulu nami. Diwan nasida doakan na khusus. Alai gabe di husor ma na hususi. Nari sakapi pikiran na khusus tunang matehian. Gabe morot mabuan na khusus tuna mangulu. Ditiki hami sunaengon, sudi mahami Tuhan ganupari babuan na kana khusus. Rempah-rempah na angur marhite-hite parangan nami. Marhite-hite hasatiau di tonga-tonga ni keluarga. Marhite-hite nguru nago dame dohok holong di tonga ni namarhuria. Dohok marhite-hite aka kinerja na maksimal produktif terpercaya di sudi ulaon gulmit ni parangulun nami di jabu manang di balian. Dunggay bedi ingot takaparopuani hata ni Yesus dina diarahon suru-suruani muba ma arsa ni rohana sida gabilas ni roha muba ma hohom ni rohana sida gabe Maria iya borhat mamaritahon tuak kasisiani dala muba manang panidangyon nya kaparopuan naso diargai hian gabe muba sitidangi nau mangat nau marga marhite-hite sitidangi di hari haheyomi. Di minggu parheheono nali Tuhan saibay maham salu na kaya nakomu gabe sitidangi ni haheheyomu. Siyan na met rodi na magurang nakana tua-tua manidangi Kristus hami marhite-hite hata nami marhite-hite pabayanan nami, marhite-hite parangan nami. Dala tongon di pesta parheheon niya kaina paropuan di huriam hakabipi rao mangunon, lu na manasida Tuhan pasu-pasu. Gabe dongan natoktong sari makubasi huria di tonga-tonga ni huriaon. Akaparopuan natoktong hitsa berinisiatif patupahun akanadinggan akaparopuan natoktong say maranida dia makanabusi patupahun na ditongani huria ditongani masyarakat dalan nasida mabuan akauap na hutsus ditongani zaman modernon alai tuak kana mangulu tuak kana makarikoton tuak kana bui makilala rikot ni uap na hutsusi di tonga-tonga ni akaragam hamaolon na niadopan nasi. Mauliate ma diho wali Tuhan Yesus di bagasan pesta parheheon niya kaparupuan tongon sadarion. Posto rohanami say pakyomu nang nasida gabi akasitidangi na sitong akka parbarita sisukunon ditongani keluargana, ditongani kuria, ditongani masyarakat. Sampai dayo Tuhan siya kami akaina sigodak kata, akaparmanggang, akaparbarita na susikunon,
lam daumay setongani huria, setongani keluarga, alay lam martaba-taba maakaina kaparupuan, na si tiupon hatana, si hasiholan naniro nga, dalang gabi akapalapul pabayananda ditongani keluarga, nang ditongani masyarakat. Di baga sa tikyon, di minggu pasca haheyon ni Tuhan Yesuson, martangiak kami ni Tuhan, tusada ruas ni huriam, na tongon, di bagasan arsa ni roha. Ima, nang jumulo, sada ina, nursanti saulina boru na 70, manadikon Portibion, manadikok keluarga. Apuli na sida li Tuhan jala pergugui, dumobi di ari paskaon, asa hitsat na sida siyan godok ni rohana sida bi, jala mardalan doras, songon pangalakan ya kaparopuan, madapoto nakka siyani. Songonima kana tongon marsahit, lumobi na tongon pea di rumah sakit. Grace Marsinta Tambunan, Litong Siturus, Sinaga, Naomi Tubing, Hiskia Nathanael Marbun, Nyonya Sinaga Sinambela, Batara Sianturi, Nyonya Lubat Tubing Hutapea, Hotlan Hutahayan, Nyonya Sinambela Boru Nababan, Nyonya Simanjuntak Boru si Hoping, Klausen Sindu Winata, Desmond Sianipar, Dohot Akanatongon dirawat pemulihan di bagas Nabi. Ape homma Tuhan tangamu nagukhuaso dalam nalabuhi, mangenet akka sahit siap pamatang na si Dabi, songoni nang siyan akka pamatang nami, asa tunglam sumuang hahipason nami. Bobi dayari na pinarbadiamon, sa ipasuksuk las nirohana, pahiras tod dinasida, nang peak di puduman na di rumah sakit nang dijabu, alay Roma ho Tuhan manopo na sida, mamakulingi na sida, makaol na sida, lumobi di ari pesta hamonanganon. Tong mula mahaman no Tuhan, di bagasa dami do las niroha, say homa mamiyakot tangamu na labohi madapol sa luhut na ate-ate nami ganup, asa sonang pakilalan nami. Iras tod nami, jala hitsat tami lahu manguloy ho, isadok gulmit ni paranggulun nami. Marihiti-hiti Kristus nang hehei, husob bahok kami matangiang Panginoon nami. Amen. Tapuji tuhata huhut pasahap peliata, sian buku edde nomor 55, na dijabu mamakai kuris manang barcode, pinarade ni huriata. Marede maita.
Maruton tuayat obat. Laos jong tong maita. Ali di bata amanami na di banua gijang horo haroroan ni saluhut lehon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat tami masyan na nilehom mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di zolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harazaw mo dito nga tonga ni Huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asal lam hutadahami godang ni silehon-lehon mito hami. Asal lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami jala para siroha, mauliate marohanami jala pujion nami ho, ala naun ditubuh ko hami padua halihon, sian gudang ni asin roham tu pakrimun na mangulu, marhite-hite haheheo ni Tuhan Yesus Kristus yan namate. Nunga gaibe si palua jala si pangulu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami, ibana uluan nami, ibana si ihut tonon nami. Namarlas ni roha doa amin waeng marningot haheon nai. Nunga talu sibulis, talu hamatean, talu banua toru. Dang mabiar behami mida hamatea doh soropna, ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang nagugui. Ibana do managihok kami siyan hamatean tuha heheo sugut. Alanido baik kami mangido tuho. Saya si maroham patugu maha porsyon nami maniok barita na ulii. Asaw nangganggu rohanami dinahubulut sami hamateani. Tay sunggu lima rohanami doh rohani dongan nami. Asarap hehe hami sian parrohaon na buruki. Asa tarulahok kami parangen na baru. Say pasu-pasu mahuriam doho parbarita na uli. Na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tersunggul akan na pedem roha. Jala hehe siad dusa nabi. Say paposma rohanami makaporsyai.
nang mardame jala mardumu hami tuho alani pardengganan na pinatupani anakmu. Say pasabam jala pamalum marohanami to pamarohanayas dohot to dinamarsihohot di bagasak kami asa tarhazong zokok kami naung pitor dohami ala hatigoran pinatupani Jesus Kristus. Tay sungguh lima pakirimon na mangulu di hami. Asa tarapul rohanami marningot akadongan namin ng zumulo ni alakmi. Jala asa tarapul rohanami manaw si taonon di hasyanganon. Saya pu lima akan namatayan, nadangol, napugus, nasomarina, akan namabelu, doho akan namalungun tuban wagidzang, marhite-hite haheheo ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Aliyah manami na di banwa gidzang, say pinarbedia magwarmu, say Roma harazaumu, say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gidzang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, tongon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu panguzunan, palua mahami sian pangaw. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Amunak kadamang dainang hanggi penaribo dosudina tongom merminggu merhita live streaming. Jongjok kami saluhut na kapadita perhalado petugas media musik song leader sisada hata nauli hata nadengka kami pasahaton selamat Paskah madihita saluhut na horas